Valitsus otsustas täna toetada põhiseaduskomisjonis algatatud ettepanekut piirivööndi rajamiseks. Piirivööndi eesmärk on tegelikult väga lihtne, et reguleerida ära riigipoolsed õigused ja ka inimestepoolsed õigused. Elik keegi ei hakka looma sellist nii-öelda kinnist sooni. Inimesed käituvad samamoodi edasi, nad saavad liikuda samamoodi, nad elavad seal nii nagu igapäevased nendel, igapäevases tegevuses nii-öelda ei muutu mitte midagi. Eesmärk on tegelikult see, et kui politseil, maksutolliametil, kaitseväel on vaja piirivööndis teha midagi sellist, kus me tegelikult ei jõua igapäevaselt inimestega läbirääkimisi pidada, ajada kurjategijad taga või midagi muud sellist, siis see õigus on olemas ja teisest küljest oleks ka reguleeritud see, et kui inimestega on siis vaja hiljem ära lahendada tekkinud olukorrad, et siis tegelikult inimesed teavad, et nende maale sisenemine oli täiesti seaduslik ja korrektne.